Ah, Fiege! Wurde mit dem. Ich würde sagen, hey! All day long. Commanded it. Why they f***ing chase us, man? Oh, he's here.
up, bro? What's up, man? How are you? Good, how are you? Good. Seen you sitting up here, figured I'd come talk to you. Yeah, what's up? You guys don't like the dirt bikes or what? Nah, I mean, as long as it's street legal and you're not, like, you're driving it recklessly. At that point, it's fine. Okay. Is it registered? Yeah. I'm assuming it's not. Were you over there, like, kind of hopping that hill? Yeah. That's fine. That's fine. We do a little trolling. It's called we do a little trolling. Treads hang on designer everything, Mr. Como. Ha! Hey Siri, pause. Já, ég skil. Já, það hérna aftan á. Já, flott, ok. Manstu skal á? Ekki búin að sjá þig vera að posta á TikTok eða? Ha? Ekki búin að sjá þig vera að posta á TikTok? Jú, örugglega. Já. Já. Daniel. Já. Fyrir kennitalagi. Nei. Hey Siri, pause. Hvað sagði þið? Þetta með auksýndinni? Já. Já. Ef við að fara á betri stað eða? Nei. Hey Siri, pause. Já, þeir að taka vídeo fyrir ykkur líka eða? Ha? Er þeir líka að taka vídeo fyrir ykkur? Ekki nei. Er þetta eitthvað sem þið þekkið hérna? Ha? Er þetta eitthvað sem þið þekkið hérna? Hver? Þessi? Er þetta eitthvað kunningja? Á kafanum? Já. Fyrir þetta líka á TikTok, hvað er sem að stoppa þig? Æ, býtu. Mér minnir að vera að posta svona einhver svona töff vídeo eins og vera að stinga okkur af eða eitthvað svona. Ekki eins og ég var að stinga ykkur af. Það er svona eitthvað voða ekki eitthvað. Ég veit það ekki. Ég hef ekki verið að... Já, þú náttúrulega varst ekki að stinga okkur af en þetta átti að vera Nei. það var alltaf tengt okkur í löggunni sko. Það gera fram í okkur einhvern veginn. Já, ok. Já. Sko, getið þið fengið þessu aukskýrtinni? Já, sorry. Hvað svo er? Hei. Það er alveg sko. En þú ert frá Svíþjóð? Ég er Svíi. Já, ég skil. Ok. Hvaðan voru að koma? Þetta er flutt frá Svíþjóð líka? Þetta er flutt frá Svíþjóð. Já. Með smyril. Hvað er langt sér á flutt? Þetta var, það var 10. Já. En íslenska? Íslenska. Yes. Þú tjekka þér ráðu, hingla það vekk. Ok. Ég skal tala með það bara. Þú sér náttúrulega hann veit að búið sko. Já, þú ert með í beinni. Ég er með í beinni. Ég er að taka upp. Já, varst í torfæri eða hvaðan er að koma? Var ég í torfæri núna? Já, hvaðan er það að koma? Við erum að koma frá, ég er að koma sjálfur frá Kópavogi. Kópavogi? Já. Okay. Það er bara rúndinum? Ég er bara á rúndinum. Já, það. Það er ekki alltaf læg. Jú, myndum al. Forvitið hérna sko. Já. Ég vona ég má það allavega. Já. Hvernig er þetta með lögleg? Það er ekki að vera ljós og þetta? Sko. Þú segist þeirra með númerumplötan, það ekki? Þú sagði að það eftir að fá skoðun. Steftur að fá skoðun hérna? Ég var bara að prófa, ég var að klára það. Það var kláraði kvöldi, ég þurfti að prófa svo ég dætti hann vel í samtík. Já. Ég vona að verða ekki allt í sko. Næsa. Ertu búinn að ranna? Getur þið ekki kljóra? Nei, ég er ekki að búinn að Já, sorry. Á ég taka bara hjálminn af það? Já, hvað er langt sér á reyktir? Reykti? Já. Ég hef aldrei reykt. Ó. Okkur Svo rauður í augunum? Er ég rauður í augunum? Jú. Ok. Ertu ekki búinn að reykja neitt? Nei. Nei, ok. Ég er með ónæmi. Frjókornaofnæmi, það er kannski útskýri. Þurfti mig alveg að prófa mig sko, ég... Já, ég var að hugsa með langar að gera það, fá að checka. Við erum bara svona munnað sinni, tökum snögg check. Já. Taka hjálminn að þér og svona og kemur hann í bíl hjá okkur smá stund. Ok. Svona fallið að hann getur fengið hérna gott vídeo eða eitthvað. Já. Þeir þurfu ekkert að vera svona sko. Það er svo skemmtilegt að ég sá það á TikTok sko. Já, ok. Já. Ég setja bara standið niður og... Getum við ekki funnið einhvern betri stað? Er þetta allt í lagi hérna? Hvað sem er sko, þetta er bara glæsilegur staður. Já, ok. Bara að setja standarinn á og... Minnstamál. Við erum mjög slægir sko. Já, ég sé það. Ok, minnstamál. Bara skilin eftir hérna. Hjálminn bara úti? Já. Pappi minn er nú fyrirverandi. Ég þekki hann ekki núna.
í BIKERS sko. Þessi alveg sko. Já, ég henni ekki. Flott strákar sko. Þannig... Segja bara að þið myndu stoppum á þessu. Já. Já, þannig að málið sko, við erum ekki sektarskinn. Við þurfum ekki að sekta neitt. Við vilja það. Það er nú bara í umfyrmáli. Við þurfum ekki að sekta neitt. Við kerum hrætt eða eins og leiðis. Þurfum við þessu. Þannig að þeir mennum bara guttið svona. Þið er ekki að flýja á þessu græði. Það getur stungið okkur af léttilega. Það er ekkert málur ykkur. Þannig ég kann bara, þá maður ég bara endur að blurra andlitið okkur. Ég skal lofa ykkur því. Ég skal lofa ykkur því ég blurra andlitið. Já, ég sé ykkur. Ég er náttúrulega allur út í flúrum sko, ég er mjög auðþekkanlegur sko. Já, ok. Ég get blurrað allt sko. Það er minnstamáli. Það getur líka verið. Strákar, ekki bara sleppa yfir að prjóna og svona eitthvað verið sko. Já. Má ég þá vera að keyra núna guðinni? Sko, þannig ég þarf að ég myndi eiginlega bara græja þetta sem fyrst sko. Ég trúi að þetta segja okkur satt sko. Sett bara prófa hjólið, ég er búinn að setja saman það. Græja þetta sem fyrst og þú vilt vera akkum á því sko. Því að þú veist, þú hittir okkur í kvöld sko. Við erum ekkert endilega næst þessu hitti sko. Það hittir ekki kvöldur sko, þú vart ekki með réttindi á það. Já, ég myndi kippa sér lag bara sem allra fyrst sko. Við keyrum inn í burt og ég gerir ráð fyrir að þú keyrir bara heim og út góður. Það ekki? Það ekki. Þú bara vonum að stoppa enginn annan. Já, ég vona líka. Það ekki? Ok, takk fyrir. Sömuleiðis. As you guys can see, we were quite lucky in this situation. Oh my god, sko. From the roads to the shredder, New York Mayor Adams making good on his promise to destroy these danger cycles. Hundreds of them taken and today destroyed. Eyewitness News reporter.